Mix. Mix. Ang saan gawasan? Sa kagawasan mo. Communicate. Tulog raw. Kasi nag-study. DJ. Si... Summer, mag-study. Spray. Free. Si Kwan? Wala na ilayin. Shot ba? Oh. Oh, shit, bata. Sigurado ko, sigurado ko lako. Ano? Shot ko. Kautig na yan. Yeah, yeah. Shit, palag sa lang na sa kwaya. Dere, ay. Jerson. Alit, dere. Mupalit siya. Siguro taning isa diri oh. Palitan ta ka. Ano may isa? Palitin mo. Alit, dere. Ba duha man to? Purot na. Ah, si Anto, muli na boom. Ay na ni mo ant. Uy. Bumuli na si Aunt. Uli na si Ant Bom. Muli na si Anto. Ikaw na ang puli kay Batista mo. Di ko mupulig ka. Tug lang din. Madto ko. Kaligo na dito. Tangina. Ayaw. Utay! Dula ba kami unyaan? Sige na sa magdula. Ano oras na mahuli? Parang taon-taon. Taon-taon. Hindi mo padunggay. Ay, mama. Idol. This the part. This the part. Didis! Maglayo ka ng tao. Lala. Dito mga kaan. Iyo, romansa ba? Bum. Ah, di mo na nakabalo mo romansa di ay. Patay ni. Ah, di Didis! nakabalo mo romansa. Puta. Romansa ano, be? Puta, Didis. Kada, Dito mga kaan. romansa Didis. ha. Eh, Kiss daw, kiss daw, Sige, kiss. sige. Naskia Gerson no, Naskia Gerson na. Kiss daw, kiss, kiss. Kasagay na si Kuya Jason. Kiss ba, kiss? Street ba? Didis, Iligan. From Iligan. Davao. Daba-daba. What's up, dude? What's up? Ah! Ayun, paano ba? Agoy, okay. Kita to bunga, ngit mo sumat. Iko si Mukukoy. Kiss, kiss, kiss. Kiss. Kiss ba, kiss? Kiss ba, kiss? Gigago. Alok ko. TDS! TDS, long live. TDS! Bago. Hindi na ako kamata. Danong gaw. Kadawa. DDS! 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 DDS. La, sante mo mo. DDS! Sunday ba? Sandy part. Sunday, tama ma, Sunday ka ron. Sante. Richard. Gago. Ayaw, ayaw, matong bata. Iyo. Tarong. Ayaw. Tarong maju. Bayang mo. Chelsea. Sige ayo pong. Ay, unya na. Ayun, Diyo. Ayaw mo, ayaw mo. Ay, Uboy. sige ah. Mas ganda. Mabundak kita. Dito. Ayaw. Ayaw, gagang bumong mo. Wait, bo. Uy. Alo. Saligo. Uy. Hindi na nagot. Lumo nagot si Bongbong. DDS. DDS! Dagang Bongbong ba? DDS! Hag-an.
Tama na, pero ma-record sa YouTube ah. Tama lang, para ma-con sa YouTube. Stop na po. Para ma-save sa YouTube.